Predstavljamo vam jednu zanimljivu visoku trajnicu koju ne srećemo tako često u vrtovima. Ovo je visoki zvezdan, odnosno aster. Raste do metra i širi se veoma brzo. Cveta od avgusta do novembra loptastim cvetovima. Upada u oči baš zato što u tom periodu nema mnogo biljnih vrsta koje cvetaju. Postoji izreka kad zvezdani procvetavaju, nagoveštava se kraj vrtlarske sezone i to je zaista tako. Pčele ga inače obožavaju. Ova vrsta je ljubičaste boje, a u ponudi imamo i roza zvezdan. Uspeva na sunčanom i u polustanovitom delu vrta. Veoma je otporna na niske temperature, pa se dešava da cveta i posle prvih mrazeva. Pred kraj sezone, otprilike sredinom novembra, suši se nadzemni deo biljke i tada bi trebalo da je orežete. Rano u proleće biljka će da krene bez ikakvih problema. Pošto brzo rastu, donji delovi biljke su najčešće bez listova, pa je potrebno zamaskirati nižim biljkama ogolelu stabljiku. Zato se ova biljka najčešće i sadi kao pozadina nižim perenama. Dobra je kombinacija visokih zvezdana sa visokim sedumima. Može se desiti da recimo u vreme cvetanja biljka polegne zbog svoje težine, pa joj je u tom slučaju potrebna potpora. Da bi biljka bila čvršća i razgranatija, pre početka formiranja pupova skratite je za 1/3, ostaće do duše malo niža, ali će biti mnogo lepša i obilnije će cvetati.